Do we go to the start or we wait here? Wait until we're done. Okay. Oh, we go to the spawn? Okay. あのランプ。いや全然レイアウトわかんない。これか。ジムが風。マジでかな。あ、じゃあカウンターはこちらに置いておきます。こちらのドラム缶の上に置いておきます。あとすいません、結構大事な情報なんですけど、情報と言いますかルールなんですが、相手の陣地右側奥行ったところにございます相手の陣地を直接狙う行為、こちらは禁止となっていますので、ちょっともう相手の陣地見えてきてリスキル、生き返った人すぐ倒せちゃう感じになるなと思ったら、少し自分の陣地まで戻ってきていただく。線とかはあるわけじゃないんだ。まだ作り変えたばかりに線がないので、線はないんですが、陣地の直接狙いだけは控えていただくように、そうですね、お願いいたします。 Is it full auto? Yep. Yeah. You coming? Where are you going, buddy? I'll follow you. Watch your corner. Okay.
So, Yeah, go on. Get out of here. Go on. Got a guy pinned right here. Yep, right there. Colt. Right there. Oh, my last bullet got that guy. My last bullet got that guy. He freaked out. I only had one left. I didn't know I only had one left. What's that? Yeah. He's really good. That is